Mi yo. Mëë ji̱ ji̱ wä kɔrɛ cuɛ duac wandiɛn. Ama wä pal muɔ̱ɔ̱n bä ji̱ South Sudan bakɛ naŋ wi̱diɛn kɛ ruɔ̱n bee mɔ by all means. Ram mi wä gak rɔ thi̱n ɔ wi̱cdɛ ma gak ben cɛ dee nyɔk. Hallelujah, praise the Lord, amen. Pal, ato pal muɔ̱ɔ̱n. Yes. Guic yɛ nɛy banɛ wä jɛ wi̱i̱dɛ. Wala dee ma mun mi ŋa̱c mi ala ray kɛ pal muɔ̱ɔ̱n la tuɔɔk. Ŋi̱ny diɛ wä ciek mi ka mi ji̱dɛ kɛn tɔk da̱ŋ mi dee pɔŋ ni banda. Cia ciek ti ji̱dɛ tɔ ciek wala mi biɛ la ray dap yɔ. Biɛ ŋa̱c wä biɛ la ray dee pal muɔ̱ɔ̱n is okay. 2021, Nuɔri should be free by all means. Wa go̱o̱r ji̱n gök mi ca jɛ kä Thudan. Cɛ di kɛ Yecu rɔm mi. Nɛmɛ bä salam rol Judia. Wa kɛ dap Yecu thi̱n. See? Bä salam rol Judia, you see? Bä salam na. Jɛn kua dap yɛ thi̱n na. Nɛmɛ Yecu mɛ pal wi̱i̱ pam wä lip. See? La wa pal Yecu wi̱i̱ pam wä lip. Bä dhial tɔ̱ ci wä thi̱n jɛn. Ɛ ji̱n ci joor. Mal.